galgala saalamatti kumellaatti godha jedhee dhufe gurbachi osuma nuti diraama nu gurbaan kun fuudhee dachuu hedinna guys akka beekatan kun garuu immoo kaleessallee obboleettii manatti waamtee ati sirrii jirta hanga maatiitti dogongora jechaa ture daandii Abrish jiru amma garuu Abrish sirrii jira waan isaa ta'e nuti hin jaalanna jettee akkasiin mana waamtee jechuudha kaazoo nuti mormannu osoo lakkiin ta'uu jennee akkasittiin awwaara botoroo kaasnu jechuudha naante nagumaasi nagaa keessanii ofii fayyamaa kujechuun amma ka jilbifate gurbaan dhuguma jilbifate moo akka beekatan isaa kinoo gargara na eegaadee jilbifate anuma kuun jedhe isiniin jedha amma kaaruutaan boochee maraachu akka beekatan kun garuu akka beekatan kun gurbaa akka beekame maatiin illee si jaalate inni kalee sadi dullee lekkiin tana tanarraa borii fuudhinii gara jireenya keessatti deebii war jechaa ture sun illee fuudhi amma siin jedhanii jiru. Kallattii hunda facaatanii jirtanii hol jedhee nagaa sin gaafadhandi kuma guggugeettaa fi bakki surfaatu dabala akkana ta'e kuf jedhee akkanatti akkana sin jalaa kun kiyya waddan isaa miti guys ol jedhee sirra nagaa sin gaafadhee sin taasaa kallattii hunda facaatanii jirtaniin ashamaa akkam jirtu fayyaa nagaa keessaa hin jirtanii an nagaa kiyya galata waaqa nagaa nana bira jiru sin bira akka jiru shakkii hin qabu ishoo baga nagaa na taatanii amma rifaatu irraa kan ka'e barjaakitti firra baase akkana sin waraabooyye jedheetan kuukuu jedhee jechuudha ka'ee akkamittiin ka'u hin jennende kaleessan dalattiin akkasii poosii inni immoo aadisan keessa seene hoolaan harkifamee dhufe sun illee haa dhufu amma akkasitti kinoo galgala qumeellatti godha jedhedha እና tinna jechuu jedhamu maal ta'e እና guys viidiyoo jara kanaa isinii fideen jira akkuma isiniin jedhe yoo isin like subscribe gootan viidiyoo isin jaallattan isinii fida akkaawuntii biraa kireet godhu isiniin jedhee deddeebi'ee jecha kana haala keessan laalitan isinii fidadheen jira እናammoo isiniin nuffine hoggaa tokko guutuudha viidiyoon jara kanaa itti aanee wal dhabdeedha wal lolleedha jalqabarraan wal lollee adda baanii jedhanii ulfeeftee hiikamtee deebinee araarsine gaasheen araarsidhanii firmaa farramsiistee adda baana jedhanii samaana ciccitee jedhanii maal jedhanii achin deemee as ga'ee immoo ammoo adda baanii garuu immoo mana gara jiraatanii inni adda taa'ee eeggale isheen immoo mana keessa ishee teessee daa'ima ishee guddifachaa jiru akka jedhanu isheen lammaffaa ol faayyattee haala kanaan dhufte isheen lammaffaa ol foofnaan immoo lakkiyaan adda taa'ee jarraa hin goru jedhee gurbachi kun qumeellaa godhuu fara galgala na eegaa jedhee akkasittiin dhufe isa isaa dhufu maal goonaa miti ergamaatiin jaalatee fi innis ta'ee haa ta'u garuu immoo kaleessa obboleettiin manatti waamtee daandiin inni deemaa jiru inni jaalannaan inni sirriidha jennaan haa jaalatu buzimmaan akkasitti duraan loltusan itti artimu dubbiin kun diraamadhamu kaleessa lakkii wanti kun ta'u jedhanii abashii lolaa turanii har'a isheen deeggartee bakka arganne jaalate daandiin irra jiru sirriidha wanti itti jaalate nujuun jaalannaafi jedhanii jecha dubbatti kaleessa nu haga ammaatittuun jaalanne na jirra keenya kun rakkoo miti ga'es chiggirri qabna nuti namaatti nu galchee galuu didaa irraa ana mallee didaa irraa namta kiyyattu lakkii jechaadha namtu jechuudha namtu rakkoo qaba malee ammoo rakkoo qabaachuu baadhe kan obboleettiin iyyuu mana waamtee wanni barsiisii jettee ni kan arganne ni jaalatte erganaa ta'a jedhee jireenya kiyya jedhee ni jaaladheedha hanga maatiitti wanti ni jechaa turre sirrii miti inni filatee jira inni jaalatee jira argatee bitee manatti waamtee akkasitti faabitteen goote isheen immoo amasi luqqisetteeni mana luqqise obboleessi kiyyettee akkasitti objee jedhetti objetti jechuudha kan argate akka hermiidha sinama gaarii qabdu nama amala gaarii qabdu jedhanii jajan warrufti duraan lakkii hermiilla irraa gorii jechaan turan jechuudha amma numti warri akkasittiin ashqaabbaxaa baanii sun eessatti hafna deeman ani faan eessatti lakkii jechaa ture sun eessatti hana fan jedhe amma zamanuti akkana jennuu gurbachi amma bakka baay'eetti dhalchadhee dubbatee jira iyyuu tanarraallee akka waa fidee hin dhufne hin jedha hundaafu maan ookere maana ookee dhuguma maana ookee nagumaa fi dhuguma siirees yoo nagarii isinitti odeessu jechuudha ani buziyyeen yaada akkasiin dubbattee eegalleen beeku duraamas haa ta'u feekis haa ta'u orjinaalis haa ta'u yaada akkasiin dubbattee takka eegeen beeku yoomiyyuu taanaan ilmoon abbaa fi haadhaan alatti guddachuu qabdettee deddeebitee dubbachaa turte leengaddallee isheen ulfaa ilmaffaanaa akkamitti ulfooftettee dubbataa turte harkitanii firri dhirsaa tuni waan ta'an dubbachiisan hundaafuu galgala jedha rimeella fi abrish dhaqa warra waliin jaalattanii warra tokko immoo dhuguma seetanii arrabaan nama waan argitan dubbattanii immoo naamusa eeggata dhugaan siriin jedha isaan hojii irra jiran biizinasii irra jiran innaa kanaafuu garuu cidha irratti argama kaleessa akkasiin lolaa turte kaleessa akkasiin ta'u jechaa turte kaleessa lakkii wat taraafikiidha
guys ምንም ማድረግ አይቻልም ብሻን ያት ሊሆን ጅሩ ማገቹ እንደንዳው ዲፈምና ፍቆልቻፋ ለኮ ቴክኒክ ሙደቴ ማለት ነው ከእናንተ አሞነ ጀልቀበዩ እና አከሰ ዱበታ ትርቴ አሞሞ እርገን ጃለት ነብጀቴ ኑሌ እርገን ጃለተኒ ቢጃለኔና አማካሩት ሻመራቹን አማካሩት ተንቦ አማካሩት ተነፈላሉን ገገቡን እውነት የመቴል ነው አፋን እንጀቲ መሌ ለቤዳን ጃለት በር እኔ ጠንካራ ሴት ነኝ ዱበርት ጀብዱዳን ኦፍ ደ ጅራ ደንዳይ መኪን ጉድ ፈዳ እርገዳም ጉድ ፈቴ ሰት ደ ዴቪቴ ቪዲዮ ሲበርባዳ ሲጃለዳ ሲደው በርባዳ ሚረ ጋር ሲገባዲ ሲተርበድ ዳይ ጉድ ፈዳ ደይ ሰሌት ሚራ እናንተ እኮ ማለት ነው ላኪ የለኔ ይሰኑ ይታከሉ ከንጨብስኔ እናንተ አደበዱ ወሬን ለማፋውል ፋይቴ ሰኔሙ ነው ማን ዳር ይቻል ይችላል አማ አፉ ደና አንንጀ ዱጉ በሲሬት ዱጉ ሆርስ እንጀዱ አጎ በርባደለተው አኔ ወጥተ ፊያ በሸከራ ለመመለ እርሜላ ከፎኑ በርባድ እርሜላ ከነማ ብራት እርሜላ ከበረና መብራት ሞሪ ሜንዳ ዲከሰተ ኮሎ ተበር ወደ መገል ሲኔ ፍሎስተኒ ሲምበር አኒ ሃሳኪ የዋንተን አርገሂ ይስንቲ ሞወንተ ሲንጃለተኒ ሲኒ ፊዱ ማለ ሊመና መከሜቱ ዩን ቀው የዋይድ በዳዲ ማምሻት ይሰኑነት ነው የሮ ማምሻት ይሰን አራራ ቡሳ ይረቱሬ በሊ አራራ ቡሳ ነገኛ ቡሳ ለኪን ተኡ አትሌ አደበዱ ዱጋ ዮዲር ነመብርባዴ መለ ዱበርቲን በርባዲን ተኡ ዱረትሌ ሲጋፊ ጃለላ ጋፈቴ አመሌ ታነኒኒ si akkasitti itti deddeebitee si akka akkasiin jedhu jechoota badaan akkasiin jedhu ofii keetii daandii kennitee fi adabadhu taa'e amma immoo deemee warra duratti abrishi firuutti araramuu qabaaruutti rakkoon qabdu shiggiriin qabdu jechaa jiru deebi'anii obboleewwan illee maatiin illee waa baay'een isaaniiyyuu hermeella fi abrishi deeggaraa jiranii jechoota badaati dubbatturra taa'ee adabadhu deemee jira na dhageessu malee jechuudha እውነት ችግር ማለከተ ሲኒ ገራ ጋይስ ዞማ ማማ ምሻ ሰመረ ዲነ ከበጁ ደንዴሰ ዲነ ሸከካ ከንማፊ እና ሁንዳፊዩ እንጋርጋለቲ ቆባን ሲኒ ጀዳ አኒ ሞ ነትንታኔ ሀዶዱ ተኛ ጀዳ ካባባ ጉቹን እንደንዳሙ አኒ ከሰን ጅሩ ናፊሌንታን እውነቴን ነው ወይ አልተመቸኝም ናንታኒ ፉዱን ቀቡ ሰነዱረሌ ሩትሻት አብርሽን ጋፈቴ ፉድ ፉዳኔ ጋፈቹን ለለ ረኮን ቀቡ ተነለ አሞፊሱ ሶብዴ ከርሞ ረሜናት ይራው ተከተኮላል ኦጌት ወይቲ በራ ሩጉ በሲሪስ ኖት ደደብነ ከረና መከሚቱ ዩን ዱበነ ሩተን ዱበቴ ካቴ ረፍሲቴ ካቴ ኦፊት ካቴ ዮ እኒ ፈጋቴ ሄርገሲሙ ቦስ ዴብቴ ዱበቴ አርሲቴ ጀቻን ዱጤ ዋን ጀጀቴኒ ዴምቴ እርገጀዳኒ ሞ ደሲኑ እርገትኬ ዴምቴ ቦስ አብርሽን ኩድሞ ዱባኩም ዱበርቲ ሶሰብ ቢጃለ ተፈካታ ሱኒሞ ማል ጎቲ ሶሰብ አደገ ዋን አብርሽ ሩት ተራዳበ እሺ ብራ አርገታች እና ለነማቲ ምን ሲደስ ዳዩ ከሰቱ ዲርደ ኮም ዱበርቲ ካና ሶሰብ ቢጃለ ተጀዳኒ እና ከስለቴ ካና ፈካታ ቪዲዮ ብራቲ ነገር ፍቲ ስለራዴ ባሪ ገሩ ጎንጉዶ ዳግሩባ ፈይክ ደበ ከነራ ካኒ ቲቪቲ ዋሩት ተዋነ ከሲ ዱበቱ ሩታና አብርሽ በርባዱ ዋን ቤከኒ ቢሳች ረሁላ በተኒ ጃርስማ ያርገነ ጀዳኒ አሴንኪኖ ገልገለ ነው ኤጋ ኩቤላ ጎዴ ጀዳኒ ዱጉ ጎተሚ ላጴን ከዞች ጅሩ ሩታ ብረጅሩ አተማ ቃመለ ሲተርገሙ ከስሪዳ ጉርባን ጃለተ በር እንዴና ወልቤ ነበር ድራዋ ከሰን ትፉፋ ኦደንሴን ለሩፈቲና ዱጉ ሲተን ባየን ከሰ ሳፋይ ፍናን ጀዳኖ ዱና ማሌሲ ፋይ አሙ መናቃ በእናንተ ሱራም ተናርገናኒ ሱራ ከነሞ ከተሳታለ ያና ቪዲያን ተኮዞ አሳ ጅሩ ቪዲዮ ኮሊ እሸና ሂሜ ቪዲዮ ነው ደለግና እንጀታኒ ከበጀና ማኔ ጋር ነማ ተኳታው ነማ ለማታው አንሲና ጀኛን ይሰራሉ እውነቴን ነው አከሳኔ ትበከና ነው ሙዚቃን ተቆመተ ሶቾ ሳጅራ ሰዎች ሶቻ ደመት ይሰሙን ከሰሪለ ከባየ ስንዱኩብ ሲኔ አናሞ ኮኮን ለኮ ፈልኪሳ ይወት ይችላል ጀቹዳ ሀላ ዴቪት ተጀተሙ እንዳፊዩ አጀንዳ እንጅሩ ካናዳ አጀንዳ መታሚ ለሸን ስንገዋ ሚዲያ ለጅሩ አኒ yochi jalqabe takkatin dhiisu bar takkatti galgala cida deemtani amma modaqati waan muuziqa jedhamti sirba jedhamti sandaalati wari sirba beetani mo sirba bande deebsaafiti haga galgalatti naganne ega bodan dhufa fiisilittaasa na YouTube keenya subscribe no gozi si on na jetta ni subscribe go sane wa
namni fedhii qabee subscribe namni keenya sila guddisu በጣም ችግር ፕሮብሌም አላቸው እውነት ኦዞ እንትን ቆጳይ ነው ዘመታዬን ሀሳአ ቱሬ አኩማን ያኒ ቢልቢላ ላላ ቱሬን አኩማን በቃ እንጀራም ዮዞ ነው ሚዲያት በውደፍ ቆጵዮ ከሰንጀሪ ቪዲዮ ከነጀታ ጀራ ከሩን አርገተኒ ነው ካሜራ ከሰጥ ሸግቱ እንጀራ እውነት ገሩሞ ሁሉ ሊቀደ ረገና ሁሉ ሊቀደ ጥሬክኛ ያድሻ ይዱገ ገሩ አከስፈታ ፈታ ዲት ቆጳይ ሬዲት በቃ ቪዲዮ ራቡ ቀባ ከሰከዘ ደሽ ካበጤ ምንም የመጣውት የለም እውነቴን ነው የምላችሁ ጋር ሆንስ እንጀራ ዋንተ ተሰወጀተ ተኩኑ ማዩ ሀሳን ለኝ በሬ ዳሱ እንደለ ያላንበደ ጅዱና ቆባዝ ቆባዝ ነው ሞካንማ ወር ሄረሜረ ፊ አብርሾን እንጃለ ተመብሩክ ላይ ጎዳ ወልቲ ፎዳችን እንጀራ ጋፈሳን ፎዳን ማኑ ልትሸዱ በርተኛ ለሶፍቲ ቀበነቹ ለካና ብሻን ለቶፍት ነው ሪምን ቆቡ ማን ቆቡ ዲደካ ማልጎና እቲ እንዳሁ ይዳም ንሳኔ ዋቀና ጋና ወድሱ ሸሊለ ቦይኔ ነቃንታቱ ድራመዳ ሚቲ ማልታቴ አዶ ጎሜ ዴቤት ካሜራ ዲሲቲ ሳንዱ ቢሳኔ ሲፊንጋለ ከሌስማ በሌቲ ለከዘት ሰው ዩ ዴቤት ከዘቹ እኔ ገርሞኛል እውነት አጃይብ ሲፈድ ናጃይብ አነ ወዱ ጀልቀምና ዴቪድ ደጎሩ ከካሜራ ተነረት ብቻ ነደውሉ ለማንኛውም ነቃንታ ስትጠግቡ ፍሩ ሲሳካላችሁ ፍሩ ሲሞላላችሁ ተጠራጠሩ የበለጠ ወደ እግዚአብሔር ቅረቡ አብርሃም እንደዚህ ነው ያደረገው ሲባረክ ምን እንዳደረገ ታውቃላችሁ አስቀድሞ ስለት ወደ ተሳለበት አስቀድሞ ቃል ኪዳን ወደ ገባለት ወደ እግዚአብሔር እየቸኮለ ሄደ ይላል ልጅ ስታገኙ ወዴት በረራችሁ ስራ ሲሳካላችሁ ምን ነው ጀርባ ሰጣችሁ ቤታችሁ በትዳር ሲሞቅ ምን ነው የእግዚአብሔርን አገልግሎት አቀዘቀዛችሁ ስንቶች አፋችን ኮቸችላ እስኪመስል በጸሎት እንዳልተጋን ሲሞላልን ምን ነው ጣፋጭ ስሙን መጥራት ረሳን የጥንት ፍቅራችንን የልጅነት ደፋ ቀና ማለታችንን የልጅነት የተቆላጠፈ ጸሎታችንን ምን ነው ረሳን ነካ ብቻ አድርገን የምንወጣ ሆነ አብርሃም ግን እንደዚህ አልነበረም አልተለወጠበትም እየቸኮለ ሄደ እየፈጠነ ሄደ ሲራብም ሲጠግብም ሲጎልም ሲሞላ ሲያገኝም ሲያጣም ሲባረክም ሲደህይም ያው ነው የእግዚአብሔር ቃል እንዲህ ይላል እንዴት ተለወጥሽብኝ ይላል ስንቶቻችን ተለውጠንበት ይሆን ጉባኤን ቀና አንዳንዶቻችን ሲነገር አንሰማም ኩራታችን ምንም አልመስለን ብሏል አብርሃም እጅግ የሚደንቀው ድህነትን ማስተናገድ መቻሉ ብቻ አይደለም ባለጠግነትን መቆጣጠር ችሏል የአብርሃምና የሎጥ እረኞች በተጣሉ ጊዜ ምን እንደሆነ ታውቃላችሁ እንዲህ አለው ሎጥ ወንድሙን እንዲህ አለው ምን አለው አንተ ቀኙን ብትወስድ እኔ ግራውን ወስዳለሁ አንተ ግራውን ብትወስድ እኔ ቀኙን ወስዳለሁ አለው ምርጫው ፈቃዱን ለወንድሙ ሰጣ ምን አይነት ፍቅረ ቢጽ እንዳለው እስኪ ተመልከቱ ቅድሚያውን ለወንድሞቻችሁ ትሰጣላችሁ ነው ትከሻ ለትከሻ ሀብት ለማግኘት ተተናነቃላችሁ ለሀብት ያለን የተጋነነ አምልኮ እስኪመስል ድረስ ይሄው ምድር የምትናጨው በሀብት ምክንያት አይደል በውሃ ምክንያት ጦርነት በመሬት ሽሚያ ጦርነት ይሄው ደም የምንቃባው በዛ አይደለ አብርሃምን ከፍ አድርገን የምናደንቀው እኮ ለዚህ ነው ምንም እንኳን